mngani wami ukuthi lokusele ngeweekend lapho ngithi manje ukuthi info lekhona lapha ijuice noma mhlawumbe kunika anointing water ehlanye ngamane nginathi libisi lengulube Ngobe yini wayeke lo tshwala mnethu ngoba nale mali yokusubuthenge iva nje ibaleka bese ngendani ngempilo yami mina ngisefuna ngitshela khala kubo ngitshele umuntu ngitshela idoti la ngike tshwala bese ngendani ngempilo yami hayi ngitshiyele ke mnethu ngaqolisa uyivile njaba ye-auction sale yethi impahla yaMandela ke kuthiwa yonke into yaMandela ke yathengiswa ke makawusa abathi 75,000 bathengisa amazaza lokho makotoyi lokho konke lokho mvuda mina ngamanye ngithenge ama-BVT mngani wami ya amathulusi ami ahlale lawe kuhleli khona amathulusi akhongolose government amathulusi ahulumeni wona yagula wena ngapha kuphakathi ngoba ngamla ukutshela abantu bangena ungabathi nokuthi umbomana kongo ungobani mnethu ufunani siya babe ngangena siyabani siyazuba siyagwaza siyadubula siyantshontsha siyabulala ngisiyabani kaka man tawufika tinja phela siyamkhwanazi babe ngena ungangeni ngcono ngabe nguwe siyathengelana ipiya noma mhlambe siyabambelana Ngiyaxolisa bobabe kuniphazamisa anifuthi ngibonge ukuthi ningivumele ukuthi ngene ngaphakathi endlini ukhululeka ncegu uthi sikusitha nganya siya khoshile le ukumbe siya thanza kunamathela kumatfutha noma siyawa thanza amatfutha Ngobe azume mani sorry ncegu qhubeka Ngiyabonga babe njengoba besengishilwe ke babe ligama lami ngosiya ngakamkhwanazi ngiphuma ke ku company iGTM Finance siyicompany ke lebolekisa ngemali sibhizi ke babe lapha ngema short term loans sikhona ke kubolekisa imali kusukela ku 200 rand siye lapha ku 8000 rand njengoba isimo semnotho ke eSouth Africa nisibona ukuthi sime njani akusiwise ke ukuthi uboleke abantu imali lenkulu kakhulu labangebasakhona ke ukuthi bayibhadale hayi mina uthi indaba lethu mnanzi ke lethu kubuka mina ngifuna nethi 600 rand yakuva ke njengoba kusonjela ke naye Valentine ke mina ufuna ngithenge lokho mafethu lokho mapower lokho madompulo lokho uyabathanza ke lo mfana bese ngisengane ke nelirogoli elikhulu ke lelingangena nto kwenkomo mina ndoda ngifuna 70 140 ya ngijike lapha labo sisi basenzaweni unfortunately ke babe njengoba ngishido ke iGTM Finance icala ke kubolekisa imali kusukela ku 200 rand kanti futhi ke lokulula ke ukuthi na ufuna kuboleka ke imali kithi involo iphathako nje kuphela iID document i3 month bank statement lekhombisa ke ukuthi uzokhona kubhadala iPay slip nelikhadi lasebhange nje kuphela manje bamnethu umuntu lo blacklistiwe niyakhona ke ukuthi nimside hawu kalula nje futhi babe kanti futhi ema client ethu lamaningi nje ngibo nje bantu laba under debt review nalaba blacklistiwe nitholakala kuphi ke nenjawo njengoba mina ngilana nasport kuwe kulula kakhulu babe sinalo leoffice khona la nasport eProminent Center office number 134 Regas building ngiko la utosithola khona laba senhlazatshe nabo banenhlanhla ngoba likhona leoffice enhlazatshe ecomplex lapha eCrossing ePolane complex nalaba sefeni banenhlanhla ke ngoba likhona futhi leoffice lethu lapha na iGTM Finance kuphi efeni ngabeke udzinga lusito letimali buya ke sikuncede eGTM Finance shayela ke nathi inombolo letilandzelako uthole ke lusito kusukela ku 200 rand kuya ku 8000 rand GTM Finance your compassionate lender